Stefan, näyttäisi kyllä aika kaikilla maaliin pelaa. Ja siis, no, Keski-Euroopan ja Euroopan maat ja pitää siis yksiteisiä sitä takaa. Aika sijaan ei olenut. Kussa täpsen vaan olet? Kuule, mä olen hetkellä sellises kohas, kun ma olen siin varem ka käinud, see on see majakonnu vaatetorn Hansla vallas kuuldal. Nojah, mul on umbes. No Hansla on muidugi, Hansla linn on, no ütleme täpselt läänes, aga mul on edelas 45 saadi. Eemal. No vot, nii ta on, aga igal juhul sul on hea antenne, et ta niivõrd hästi kinni püüab. Ja noh, kõrge koht ka ja sellepärast on minekut üsna hästi. Ja mulle tundub, et täna on kuidagi, nii kui vihm ära tuli, et kuidagi levi läks nagu lahti. Et enne ei olnud nii hea. Et ma siin ühega tegin ka väikest testi. Ja enne oli tõesti kuidagi palju kehvem. Ja aga siin ei ole vihma sadanud veel, aga läheme pool kallama. Tume sinised pilved, kuuldele. Kuule, neid pilvi on siit eriti hästi näha. Kuule, lääne suunas on tõesti pilved, aga siia Läti suunas, siin ei ole üldse nagu pilvi, et siin on üsna kena on. Kohati tuleb isegi nagu päikest läbi pilvede. Ma natukene keerutan ka, ma ei tea, kuidas levi on, et kas midagi muutub ka, kuulda. Ja need olet jällegi 5-9, aga enne oli minimal oli 5-9 plus 20, nüüd olet jällegi 60. Selga. Vahemaa oli meil, ma ei mäletagi palju, see ükskord kunagi mõõtsid ka, et väga palju ei olegi siit Võru, nii et jah, kõrgus teeb oma töö, sellepärast läheb hästi kuuldana. No, muidugi. Sa oled torni otsas kuskilgi või? Kuule, jah, ma olen Tornimäe. Vaata, torn on see ja see on siin Kaika ligidal, Hansla vallas, mingi paar kilomeetrit Kaikast kuulda. Ja siis on mul antenne enää vähem sinna peale kuulele. Kuule, ilmselt on enam vähem, et mina loen igat pidi, aga mul see 5-wattine aparaat, see on nagu on, aga ilmselt on sul üsna peale jah keeratud, et niivõrd, noh, et sul ikkagi niivõrd hea kvaliteet vastuvõtul sinna pool on, kuuldan. Okei, ma mõtlesin, et sa linnas oled, aga no ja nii et aga ütte lokaator me üks suht mõtsime küll seda vahekalkust, aga hää küll. Ma ütlen, et ma lokaatorit praegu peast ei tea, mõnele kuskilt vist vaadata ka hetkel. Midagi kunagi me vaatasime, ma ei mäleta, palju oli, et kas 30 kilti vist ei olnud, et alla 30 vist natuke oli kuuldel. Vist jah. Nii et no jah, sänne ja litsmetsa ja siis tuleb Kaika ja siis Kaikast on 2 kilometriä veel siinä, niin kun sä nyt torni otsas olet kuuntele. No jah, et Kaikast ei ole ju palju edasi. Kaikast ei ole palju edasi, 2-3 kilti või nii ta on umbes, siit on need Kaika kuplid on ilusti näha ja tegelikult mul on nüüd vertikaalis saint enne, et kuidas sa nüüd loed mind? 5-9 plus 10
No vot, ongi niimoodi, et kõrgus on ikka kõrge koha peal on niimoodi, et ei ole vahet ka enam, kui mis moodi sa seda antenni keerad, et igat pidi läheb ära selle pisikse vaetiga ka. Aga muidugi me kunagi näed, kui ma sõitsin sinna Antsla suunas, siis me saime ja Antslas ka selle pisikese antenniga maa pealtki ära sidetatud. Oli ka mingi 5-9 kuuldel. Nii et, aga teise selle kovelas enam ei võtnud millegi pärast. Kuule, huvitav oli jah, et natukene edasi kaks sammu ja siis oli niimoodi täitsa kadunud. Aga siis me tegime väikse selle kõrvale põike veel. Me käisime Valgamaal Väherus. Ja seal oli ka, sa tulid 5-9 tulid sisse, aga vasta jah, sealt maa pealt enam ei läinud kuidagi, et noh, jah, et 5 atti ikka niivõrd vähe, aga vastu võitis igatahes 5-9 ka sind, et nii see voo, et aga okei, nii varsti peab vist natukene kaks oma edasi minema, kuuldel. Selle Altsassis sai ma kätte, mis sul Skype'is oli ja jopa telkin pilti ära paksu valge kartonki peale. Antsume hüppetornisest. Kuule ja Antsume tornid, et seal üks oli nagu pisik, aga teine ikka nagu kuigivõrd seal midagi oli, et ma mõtlesin, et ma lähen mõni päev vaatama, kui ilma lubab veel, kuuldan. Nii et see teine tors ehitati, no kehitas, aga enne 75. aastat oli see, siis ma olin veel tehas ja mul üks tuttav mees seal ehitusmees, siis oli. Aga see väike hüppemägi on mitte tosnari ole, aga kalvaku peal ja siis on hüppe ja siis mõlemat on roheli, et on sada. Jah, nii ta on, aga eks ma lähen mõni päev vaatan, et mis seal on. Et pildi peal oli jah, et seal ikka midagi nagu oli, aga ei olnud ka. Ma ei saanud hästi aru, mis seal oli. Üks oli küll nagu mingi tornimood, aga teine nagu ei olnud. Oli lihtsalt mäe peal oli äkki maa visatud see rada ja rohkem midagi kuuldel. Just nii, aga see sada, no 98. aastal ma käisin seal, siis seda ei olnud veel, muidugi juba kauge aeg, aga 98. aastal, siempilt kuus oli mul insult ja siis oli kõik läbi, aga jah, nii et ja siis see suur torn oli puust, aga kõva tuulega kukkus kokku vist 80. aastade alguses oli või ma 80. aastade algus käisin ja seal suur torni üleval veel. Aga kahekesi käisime, aga kes see teine mees oli, mitte ei mäleta, et sai. Nii et, aga sealt oli tõesti hea vaade kuulel.